Бӕхтӕм кӕсын бирӕ уарзын, фӕлӕ мӕ йе рагъмӕ схизын кӕныны бӕсты амар. Став, став ногу быстрее. Став, перекидывай ногу сразу. Мамочки! Давай, давай, давай. Ой, мамочки! Спокойно. Стой. Тихо, тихо, тихо. Как его зовут? Валид, валид. Валид, тихо. Я тебя не покусаю. Альбин, ну как ощущения? Пока сложно сказать. Ноги перестанут дрожать, тогда скажу. Уый фӕдыл мӕм тынг диссаг фӕкаст, йӕ хуыз мӕ зӕрдӕмӕ цы кӕрдӕгӕн фӕцыд, уымӕн йӕ уырыссаг ном бӕхимӕ баст кӕй у, уый. Ӕмӕ йӕм ныр мӕ ахаст дӕр аивдзӕн. Конский щавель, иронау та хъоло. Афтӕ хуыйны тынг цымыдисаг зайӕгой. Хъоло цыфӕнды рон дӕр ссарӕн ис, хохы дӕр ӕмӕ быдыры дӕр. Бӕхтимӕ йӕ дзӕгъӕлы не сбастой, фылдӕр хизӕнты ауызы йӕ уидӕгтӕ. У него невзрачные зелененькие цветочки и Быдыры астӕу ацы кӕрдӕгыл куы фембӕлай, уӕд-иу йӕ рӕзты макуы рахиз. Фондз-ӕхсӕз сыфы-иу дзы уӕддӕр ратон дӕхицӕн. Ӕмбырд кӕнын ӕй хъӕуы уалдзӕджы, фӕлӕ дзы хӕринаг аразын ӕнцон нӕу. Армайнӕгтӕ йӕ тынг уарзынц, аразынц дзы авелуг. Сыф йӕхӕдӕг у маст, фӕлӕ йӕ раст куы саразай, уӕд хӕрзад рауайы. Хъолойӕн йӕ пайдадзинад бирӕвӕрсыгон у, ӕмӕ уый тыххӕй дӕ хӕдзары ӕрвылаз йӕ сыфтӕй хъуамӕ ӕвӕрд уа. Ам фондз-ӕхсӕз сыфы, уым, афтӕмӕй йӕ тынддӕр фӕуыдзыстӕм. Фӕлӕ сӕ цӕмӕн тоныс, йӕ миниуджытӕ йын куы нӕ зоной, уӕд? Хуыцау хорз ӕмӕ йыл сыф бирӕ вӕййы. Ӕз бӕрзонд адӕммӕ мӕ чысылӕй фӕстӕмӕ хӕлӕг кодтон. Зӕгъын, тӕхуды, афтӕ уӕлейӕ бынмӕ ма ркӕс дӕ алфамбылӕйттӕм. Уӕвгӕ нӕ, ӕз нӕ бафӕразин. Куыддӕр ахуырдӕр нӕ дӕн. Хъоло та ууыл рагӕй ахуыр у. Уалдзӕджы сыф нӕма рафтауы иннӕ кӕрдӕг, афтӕ ай сӕ сӕрты акӕсы. Сӕрды та ноджы стырдӕр фесты. Иннӕ кӕрдӕджытӕ асӕй ӕрмӕст фӕззӕджы баййафынц, ӕмӕ уӕд Сымойӕ схъӕлмитыл йӕ зӕрдӕ рхуды, афтӕ сырх адары. Йӕ хуыз та йӕ мыггӕгты тыххӕй аивы. Иуӕй-иу адӕймаг, цӕмӕй йыл састыр хӕсса, уый тыххӕй хъуамӕ йӕ уӕлӕ ирд дзаумӕттӕ скӕна. Уӕвгӕ, ацы кӕрдӕгыл ирд дзаумӕттӕ скодта арс. Дардӕй дӕр ыл састыр хӕссы. Рӕзы алы рӕтты, фӕлӕ нӕ уарзы тынг уазал ӕмӕ тӕвд бӕстӕ. Уӕрӕсейы ис ссарӕн 40 хуызӕй фылдӕр. Ӕппӕт дунейы та ноджы фылдӕр сты. Бӕхтимӕ йын йӕ ном бӕргӕ бабастой, фӕлӕ йӕ фос ӕппындӕр нӕ хӕрынч. Ӕрмӕст ӕй бырынкъджынтӕ тынг уарзынч. Адӕмӕн фылдӕр хӕссы зиан, фӕлӕ кӕрдӕджытӕй хостӕ чи кӕнынч, уыдон джы гуыбыны низтӕ дзӕбӕх кӕнынч. Нӕ фыдӕлтӕ ноджы пайда кодтой сӕ сахарадӕтты. Куы йӕ сфыссой ӕмӕ уыцы донӕй зайӕгойтыл куы ныккӕной, уӕд сӕм иу сок дӕр йӕ ныфс нӕ бахӕсдзӕн. Хӕринагджы кӕнынц, фӕлӕ цалынмӕ йӕ сыфтӕ бынтон ӕрыгон сты, уӕдмӕ. Сӕ цъуппытӕ сын ӕртонынц ӕмӕ джы кӕнынц салаттӕ ӕмӕ сӕгъдӕттӕ. Эх, ермохгӕр роджы ссыдыстӕм. Ӕртонахъанозын ӕнхъӕлмӕ кӕсын хъӕуы, цӕмӕй йын йӕ од фенон. Ола низ кӕны. Банхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм уыдӕс. Цыфӕнды зайӕгойау хъул ӕххуыс куыд кӕны, афтӕ зиан дӕр хӕссы. Бӕрц дзы куы нӕ зонай, уӕд ахсӕнӕн йӕ туагад фӕфылдӕр кӕны ӕмӕ хъӕдгӕмттӕм дӕр расайы. Йӕ уыргтӕ хъыгдард кӕмӕн сты, ахӕм адӕмӕн та ӕппындӕр нӕй хӕрӕн. Уымӕй уӕлдай ма, кӕд стджытӕ цӕххытӕ ис, уӕд дзы хи дард ласын хъӕуы. Ер фӕсорӕнты хъолойӕн ӕнӕхъӕн быдыртӕ рахицӕн кодтой, цӕмӕй фылдӕр кӕна ӕмӕ джы пайда кӕной. Мохмӕтаджы кӕуылты фервӕзой, ууыл сты. Кӕд бӕхыл бадын нӕ базыдтон, уӕд мӕ фӕндгӕ дӕр нӕ кӕны. Уымӕн ӕмӕ бӕхӕй тӕрсгӕ кӕнын. Уӕддӕр ӕй ацы кӕрдӕджы фӕрсы кӕмдӕр фылдӕр бауарзтон. Раздӕр-иу ӕй быдыры куы федтон, уӕд-иу мӕхинымӕр хъуыды кодтон: ай цы у, цӕмӕн хъӕуы, цы пайдаджы и. Ныр ӕй хорз зонын, фӕлӕ дзы ныр та мӕхи хъахъхъӕндзынӕн.